pini ferangke mai mate ferangke korte domang ke hang nang ko kalam the nilitum pini nang ke hang ke lahan lo ladak sapapani angkang long forest bid office to la so bid office in charge alang li Mona Lisa Bora alang li so bom lo la so do bom lo pena joine nilitum rong asor penangan sung nang lo munit pan ka chin ki ga chethan me lai pen po alang li phani tum transfer nang ji pu nitum council ke the ding ke chari tampani dum chuning ri pon lo la so teng ban si dak nang lar pi lo nangalar pi pen alang li phan non bang ke ko council pen masi stay order ke chiban chulam ben sini tum ning ki pung pen ining kereng no ning ge oi ning gi dup do pen sin tum pini press security man ke hang nang la hello alang li phan ni tum si ni allegation ki piji ning hang do alang li phan first of all ni tum allegation ni piji ning hang la hello alang li duty irresponsible pek athe anarlo baji si pen alang li bang po ajo baji baji crazy alom lo te alang li he machi dam lo nili tum office kinang ji ason kaching ki dam nang ji ason do pek te wifi ta alang li fan ching kilong le lapen ahem sini tum kachi dam nang na lapen number hini alang li allegation pi ning hang la hello alang li behavior public fund me khang jang dak rong ke the giding tum SGB do dak VDP tum do dak club dum do alang li fan ching ki je than ning hang ta alang li behavior me munit fan aning ichi aning ka seleng man so dai talang le tu ban ki treat lason ke no tactic lapen non alang li phan da ka ko stay order transfer pon that sta stay order che van that po bangani tum ning sam se pin khangyang lo rong safa pani arat lapen japrajan arat lapen dak tebok tera arat and alang li phan ning sam se laposini tum kining jeji lahaya son men selang li phan dak pen terek nang po busini tum council ke chari pon itu ma doktor sar tuliram ronghang lapen kithe ki ding nomani tum chuning ri la hello alang litum laso ala amateurs alang tum arsik jit pen lang la alang li fan transfer nang pu busi nili tum strong statement chen bon lo nili ga ning je ji ke do ulang sitame nili an je pon pelo nili la soni ason alang li fan election pipensi ningkang sam se alam chepak lang bensi nili lam theng ton pon kok lo kadom si frangke botong nom phan take bang po churo lo la pen dum ke pha teng pen la sikanang sot pini rangke tongkang ne thege lan lo ke ramtan la so incident are 20 July ada forest in charge lo bio lo producer Mrs Mona Lisa Bora ada alang dum forest department adum pen la protection adum alang dum duty lo la ni dum pudi thang da lam lo seta rong along alang le da ke claim kedam chok che det pen pot la da firing da padokok lo so pose rong tumta kopia podna la so karyudami bansi forest ranger la bio phan aryudan la bonta alangli alam kangsam kavedeta jokse la so ningge public atum ben lam chipu derlo kedan sailo la so benjo rat atum ning samse desi alang phan dak pen sabapani nili jurisdiction ar lo se la bid sabit ke dulo apose alangli puthot tiklo yon non cho pleng pelang akolang le stay order chewansi akola dak nangge join tang da dolo forester one lo Krishna rongpa alang dak do bom lo seta nili tu mang hume me lo alang la ko stay order chewan desi akola dak utho da dak incident adim dak gotona nang do den sapani perlo puto nangge join tu bangke nili tu sapa pani arat nili SGB lo pen GB lo dak VDP atum do pen dak pro langso saponi rongagora apart pani arat anta alang li phanke chak chelo lo dak pen bangke nilitum rad hoye hin pen Karbinglo Tomras Council forest chairman lo nilitum sir Dr. Tuliram Hang Panda Chuning lo pen forest board chairman etum sir Thekramsa lo pen dak Basnam Sorothar MEC constituency sangpi kadom terangpi alang idar pudola la so kam long prabjin ne claim ye phan lo ben BDC chairman panda Chuning lo alang phan prabjin pen dak pen keterek thoye phan nili hin pen ke panwelo tung tung phan ka chop pha teng pen alang li tum tak kewang pen alang li tum phan suri surya ke rupi pajero lasi sapapani sabbit angkang sapapani sabbit long in charge kedobo Mrs Mona Lisa Bora forester one alang li ka choklem chok chipi ka join public against alang li phan do pikhangjang lasi kedam tanga chiklo July tarik ingkoi aning we
dak sapapani sabbit long bahari aghotna the tandu plasi halaso aghotna teng pen public tu malang lipan complain pi pen dak alang lipan transfer at lo transfer at pen a phi alang li within this days ang bong alang li stay order che one pen dak ke dui phan che alang li kabori plasi dak sapapani arat sapapani la pen japrajan arat tum achi sot alang lipan nikang sam awe la pen ako judi Mona Lisa Bora judi dak sapapani sabbit long ako si wang tu pen ako du thu wek ji pulu pulu dang te dak pini pina incident dokok pulu dang te Mrs Mona Lisa Bora si adai chenang po la pen ako Dr. Tuliram Ronghang la pen Forest Board Chairman Sir Thekram Sa Phansita me suningri lethol la je Mona Lisa Bora phan suspend pivek nang ji la pen dak pen akhelo transfer vek nang ji lasi nililam the pading oilo kaningge tung dolang pot anut kapek tule paning diri thuna kardom